Topic ɛn bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ bɛ lath nhiam ciek miakä Kampala. Ciek ɛmɔ ɛ ciek lɔɔkä kä ɛ nyɛ lɔɔkä. Ji̱n ciek ɛmɔ ci society duŋ Nuäärä dhɔr mi la cual kɛ Kampala. Ci jɛ terrorize kɛ different kind of way kɛ more than 5 to 6 years right now. Ci society duŋ Nuäärä cɛ cry out ɛlɔ̱ŋ dhɔr mi la cual kɛ Kampala, Uganda. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti di̱t ti lätdi kä naath tin ci gather kɛ ɣöö lätdi naath ɛ jiäk, go̱o̱ri cɔw nath, dɛɛni yio̱o̱ nath, kä tui̱kɛ juujuni. Mi luni ɣöö ci society duŋ Nuäär community, especially the women, they crying out loud right now about you, my sister. Mi luni ɣöö ma thiecä mɛ ca jɛ nööŋ kä Naath International Radio America. Ɣän cän ciöt bi mɛn ciöt ɛn walɛ. But kɛ ɣöö ci ma thiecä mɛ ben kä Naath International Radio America about you, you that woman. Nyɛ lɔɔkä nɔmɔ kä ciek lɔɔkä nɔmɔ. Ci juujuniku cikɛ dhɔr Nuäärä däk, society Nuäärä dhɔr mi la cual kɛ Kampala. Ca ji̱ nyirɛ society kɛɛliw. But dualkɛ thilɛ kɛ power to, I mean, to get rid of you. Kɛ ɣöö nɔ, kɛ ɣöö ci na wiee kä Kampala kɛ mɛ lätdi. Kɛ ɣöö wun Nuäärä mëëdan ro̱o̱l Nuäärä. La gua̱n wal la ja pɛl ɛ puɔ̱nydɛ bɛ pal puɔ̱nydɛ kɛ run cuɔp kɛ 10 kiɛ 6. Ba la ram kɛ la wi̱i̱ a ŋɔ̱a̱ŋ ɛ ro̱o̱l Nuäärä mëëdan. Kɛ ɣöö mɛn dual kɛ wun Nuäärä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, dual ɛ kɛ ram tëëkɛ wal, dual ɛ kɛ ram tëëkɛ Kuoth, dual ɛ kɛ ram mi la kuäär. Tɔ̱tɔ̱ dual kɛ kɛ wun Nuäärä. Wun Nuäärä dual ɛ kɛ ram tëëkɛ Kuoth, dual ɛ kɛ ram tëë wal, dual ɛ kɛ kuäär. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti dual wun Nuäärä kɛ kɛ, especially mɛ ci la gua̱n wal ɔ kiɛ gua̱n Kuɔth. La wun Nuäärä a dual kɛ ji̱ kɛ dual ɛn thuɔ̱k thuɔ̱k. Ɛ jɛn ci tuɔɔk ɣɔn tämɛ pa̱ny dhɔr mi la cual kɛ Kampala. Kɛ ciekɛ ca pal yath ɔ, ciekɛ ci duɔ̱ɔ̱r la̱t ɔ kä society. Dɛɛn ɛ yio̱o̱ nath cä kɛ luc. Cä kɛ luc na mi ji̱n thiec ɛ ji̱, mi ji̱n thiec yɛ. Bɛ liɛl ŋɔth kɛ yio̱w, bɛ liɛl ŋɔth kɛ wäl, bɛ liɛl ŋɔth kɛ everything. Ala ɣöö ci na dual ɛn tämɛ, well, ca ji̱ kulɛ ŋa̱c. Ca ji̱ ŋa̱c Nyagun. Ca ji̱ ŋa̱c Agɔaa Nyamaar. Ca ji̱ ŋa̱c amɛn diaal kɛ rik diaal tin ci lɛt kä kɛ. Ɛ ci tha̱a̱ŋ mään cikɛ duth li̱th kɛ ciötdu. According to the message in ci Naath International Radio obtain. Luäk ɛn da̱a̱n ɛ kualɛ go̱rɛ bä kam ji̱ cäŋ ciötdu bä mɛn ci nɛn walɛ. Society duŋ Nuäärä mi cɛ yual kɛ ji̱ kɛ ɣöö lätdi kä kɛ jiäk ti ce̱tkɛ jiäk tɔ̱tɔ̱. Ci rɔ moc kɛ wal. Ca mi yio̱o̱ nath mi ca wä thiec kɛ ji̱ kɛ kɛ. Bi raan nyuɔ̱th mi ce̱tkɛ Nyɛr Puɔt Makuɛ kɛ nɛy bi gat kä Tɔŋ Liɛliɛm. Nyɛr Bulbul Nyacualɛ, Nyɛr Lul Tuac Dee Jiöök. Nyamaar, ɛŋu dee liɛl wä kɛny ɛlɔ̱ŋ ɛnɔnɔ mɔ kɛ nyiee muɔɔr? Ɛŋu deri society duŋ Nuäärä deri jɛ terrorize ɛlɔ̱ŋ ɛnɔnɔ mɔ dhɔr mi la cual kɛ Uganda? Kä thar kä mɛn wäth kɛ yɛ kä Uganda ɛ jɛn da̱k ji̱ nuɔɔk. Mɛn naŋ yɛ kä Kenya ɛ jɛn da̱k ji̱ nuɔɔk. Mɛn naŋ yɛ kä Ethiopia ɛ jɛn da̱k ji̱ nuɔɔk. Mɛn naŋ yɛ kä Cairo ɛ jɛn da̱k ji̱ nuɔɔk. Kä mɛn no̱o̱ŋ nɛy kä Western world bä ɛ jɛn da̱k ji̱ nuɔɔk. Mi gua̱a̱th dhɔran thäram dee cieŋ kä kɛ dhör tɔ̱tɔ̱ dee kɔn loc ciëndan. I̱ yɔm mi ci riɛk ɛ di̱i̱t ɛn jiɛn kɛ kɔn. Ciɛ lɛ bi nyɔk kɛ dhiet kɛ riɛk dɔ̱diɛn go̱lä ɛ lɔw lɛl ɛ ciɛ muɔɔri. Lɛl ɛ kɛ lɛ bi nyɔk mi ce̱tkɛ Nyɛr Puɔt Makuɛ kɛ nɛy mi ŋa̱t kä Tɔŋ Liɛliɛm. Kɛ ɣöö ci living style cɛ jiääk. Cɛ jiääk kä ji̱. A wa puɔ̱nydɛ a wa mɛniɛ kɛ nɛy diaal tin kɔn tin a jɛ rɛɛ kä mi la cual kä Kampala. Dual na la ciɛ bi na röm kɛ ji̱. La ciɛ bi na röm kɛ ji̱. Ca kɛ päl mɛ yio̱wdu ci dɛn. Nyamaar, ɛŋu cɛ lɔcdu tuɔm society dumɔ nyiee muɔɔr, ɛŋu cɛ lɔcdu tuɔm nyiee muɔɔr a kɛnɛ gaan muɔɔr moc kɛ kɛ riɛk kä Kampala? Ce̱tkɛ mɛn ca lar a wa tëëkɛ gat mi ci yiëëdɛ jiɛɛn kiɛ nɛ rɛw di yiëëdiɛn jiɛɛn. Kɛ jɛ rɛy run kä nɛmɛ a wa tëëkɛ tet thi̱n. Ɛn nɛmɛ ca bi tuɔɔk a puc ɛ lo̱ bɛ tekɛ ciek kɛl mi bi rɔɔdɛ ŋuɔ̱t ŋa̱a̱ny ɛ bɛ ji̱ nɛk kä Kampala. Ce̱tkɛ gua̱n wal ëë la na̱k kɛ mëë da̱r ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ji̱n gua̱n wal rɛy lɔɔkä, ɛ ji̱n gua̱n wal ro̱l Jikäny, ɛ ji̱n gua̱n wal ro̱l Po̱w, kiɛ ɛ ji̱n gua̱n wal ro̱l Bentiɛw. La ji̱ math kɛ lämɛ nɛy diaal ga̱a̱c na kɛ wec ɛn bi la̱t. Cäŋ ɛn dɔ̱diɛn bi gat kɛ lo̱ wä gat ɛ kac lɔr ɛmɛ ŋäth jɛlɛ. La ji̱ na̱kɛ. Nyamaar, ɛŋu go̱o̱ri jɛ mɔ bɛ tekɛ ciek kɛl mi bi lɔcdɛ lɛ waŋ? Ɛ bɛ lar i̱ ŋuäni ɣöö a kua̱ li̱w kɛ kɛɛl ciek ɛmɛ a wuɔc ɛ rɛy nath. Nyamaar, ɛŋu go̱o̱ri jɛ mɔ ɣöö bɛ tekɛ ciek kɛl mi bɛ lɔcdɛ bɛ lɛ waŋ ɛ la thuɔ̱k ce̱tkɛ wä Nuäärä? Ɛ bɛ ji̱ moc kɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ weth juujuniku kɛ ɣöö mɛn ci ku la riɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ juujuniku tɔ̱ kɔn tin ku dho̱r nath la däk kɛ kɛ. Kɛ ɣöö däk dhorkiɛn kɛ nyi̱ti. Go̱o̱ri cɔwkiɛn kɛn nyi̱ti. Dɛn i̱ yio̱o̱kiɛn kɛn nyi̱ti. Ca ji̱ thiec kɛ yio̱w mi ci yio̱w dɛn. A wa cikɛ dan ɛmɛn i̱ yio̱w nɛn i̱ tia̱a̱ kä Western world. Mɛ ca wee thiec kɛ ji̱ mɛ ŋɔth i̱ liɛt an niɛn thɔŋɔ. Ɛn kan ciek lɔɔkä kiɛ ciek mi lany lɔaa mi diaal too dangerous ɛn ɛ kuɔ lɔw tɔ̱tɔ̱. Kɛ nɛy kɛ a ben kɛ ji̱ malä kɛn ciɛ na̱a̱r rɔ kɛ ji̱ rɔ. Ciɛ na̱a̱r rɔ kɛ ji̱ malä. Kuɛ la wä ci ro̱l wumdɛ puɔ̱ny. Ci ro̱l wumdɛ puɔ̱ny, ci ro̱l ca na dhal. Ci ram rɔ wä moc kɛn jiɛn kɛ ti nhɔkɛ ti bɛ liɛl lan ŋuɛth kɛ kɛ. Kä mɛn a wa ji̱n beautiful young women mi dee töni kɛ cɔwdɛ mi ro̱ŋ kɛ jɛ a wa ti̱ni kɛ cɔwdɛ bä. An cɔwdun tämɛ wa ci liɛl nyiman yan piny ca ka̱a̱c raar ca wä thaar duëël kä ca wä thok duëël kä ca wä cam kä ca wä cueec a wa lac ɛn a tɔɔlɛ. Lac kä nyan diɛŋ nyin yäär nyɛ wäär ba jal pay duɔ̱ɔ̱r. Nya maar ci math jɛ mɛ ca ben kä Naath International Radio America. Ci math jɛ mɛ ben kä Naath International Radio America kä ɣöö ba math jɛ mɛ ba jɛ lath kä your attention, but ca ciötdu ca jɛ bi mention. Bi rɔ ŋa̱c kä Uganda na mɔ ɣöö a ji̱n ŋa. Bi rɔ ɣɔw ŋa̱c kɛ ɣöö wa ti rɛy mään ti 60. Matdun diaal kɛ yɛn mään ti 60. But ci kulɛ wi̱i̱ a ciek kɛl mi ci rɔɔth kɛ ruath mi pɛn a raal anɛ kɛnɛ nyɛr pua̱t ba kuɛ. Kɛnɛ mi ŋɛ rɔ to̱ŋ riɛm. Nyɛr bulbul nya cuat ɛ nyɛr lul tuacdɛ jiök. A wa ci ku rɔɔth kɛ ruath mi la ɣöö caŋ anɛ riɛk kɛ ji̱. Ɛ ji̱n ciek kɛl mi ca identify kä city of Kampala. An tämɛ ca ji̱ yɛn ba̱a̱c kɛ tëë dho̱r nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ɛ ram kui̱ci la yi̱k mɔ. But mɛn diaal tin ŋa̱c kɛ ji̱. Dhɔr mi la cual kɛ Kampala ca ji̱ yɛn ba̱a̱c ɛ tämɛ. Yio̱w diaal tëë ci dɛn kä kɛ cakɛ lɛ thiec kɛ ji̱ ca lɛl yɛn gɔ̱r. Kɛ ɣöö mi ca ji̱ thiec kɛ ŋual mi ci yio̱w ran ka̱n kɛ jɛ. Kɛ lath cɛ thɔk. Bi raan luɔ̱ny duɔ̱ɔ̱r bɛ wi̱cdɛ wä wi̱i̱l bɛ wä moc kɛ bak bɛ wä moc kɛ jiec bɛ wä moc kɛ kuɛliɛl bɛ wä moc kɛ every damn thing mi ci luɔ̱nyɛ. Why ba ci identify bi ɣöö ji̱n. Ŋa̱ckɛ jɛ diɛ ɣöö ji̱n. Ɛ ɣöö te ti ci indicate ti ca nɛn ana ti ca nɛn amän kä ji̱ kɛ jɛ that period of long time. Ɣöö ca ji̱ ŋa̱c pan kä ca ji̱ ŋa̱c pan kä jɛ. Kä ca ji̱ ŋa̱c pan kä mëë ca ŋɛ dan. Ca ji̱ ŋa̱c kɛ almost 10 years kä Uganda. Ɛn ɣöö you are too dangerous. La ji̱ a gua̱l kɛ ce̱tkɛ thɔl ɛ cɔal i̱ go̱o̱r ɛn täämɛ pa̱ny dee wec kä Kampala. Kɛ tin jiäk diaal tin ci lät. Tin ciɛ go̱ri bi mi cam mi jiäk kɛ kɛn kuak tɔ̱tɔ̱ ken lɔcdɛ pal piny. Kɛ ɣöö mi la cɔal kɛ pɛl lɔc piny. A wa tëëkɛ muc mi rɛp rɔɔdɛ. Ɛn ni mi go̱o̱ri kɛ pɛth a wa thilɛ successful. Kɛn yɛ ŋa̱c i̱ ɣöö wal pua̱nykiɛn mi tekɛ kɛ ji̱ ɛ tekɛ kɛ ji̱. La wi̱i̱ a tëëkɛ ta̱a̱ mi bikɛ end up kɛ jɛ. Kä mi cikɛ end up i̱ yɔɔ cikɛ end up baaŋ la kɛn wi̱i̱ a ŋɔth ni liɛl lo̱c ji̱ ram ɔ. Ji̱ ram mɛ kɔkɛ la kɛn wi̱i̱ a nyɔk ni liɛl lo̱c kɛ ŋöth cɛ lac kä nyan diɛŋ yɛn yäär jɛ wäär ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Bikɛ use kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi mi cam mi bi jɛ jek bi everything bi jɛ jek kɛ wal tëë la ŋa̱c jɛ tëë la latkɛ. Kɛ ɣöö ci wäl wä jiɛn baaŋ a kɛn ɛ liɛl lo̱c ŋɔth jiɛn gua̱ndɛ. Either ba ji̱ näk kɛ tet kiɛ bi kɛ liɛl lo̱c ŋɔth kɛn wal kä tɔ. Ce̱tkɛ mi lɛ wun nuäärä la ŋuɛɛlɛ. A wanɛ mɛn bɛ ji̱ wä näk kɛ wal ku kɛɛl ci rɔ bi kɛn. Kä yɔm mi cɛ pa̱th thɛram näk ji̱ la wal wi̱i̱ a loc puɔ̱nydu ba ji̱ näk kɛ kɛn. Ɛ yiɛ duɔ̱ɔ̱r tëë kɛ taam nyamaar. Kä yiɛ duɔ̱ɔ̱r tëë kɛ taam kä ma ji̱n a wa ti̱i̱ kɛ gaat ti gɔwä kä ti̱i̱ kɛ cɔw mi gɔaa cɔw ci kulɛ yian piny ɔ ci ri kɛ yaŋ nyɔŋ wuɔɔl. Ɛ lar kɛ ya pua̱n ɛ thok duel muɔɔr kueeri kɛ ji̱. Cɔw ci kulɛ yian piny ɔ ma ca ŋa̱c ɛ nɛy diaal ɔ. Ɛŋu dee ji̱ ŋa̱c ɛ lo̱ŋ ɛnɔnɔ mɔ kä city of Kampala nyamaar? Ɛŋu dee ji̱ ŋa̱c ɛ jiäk ɛnɔnɔ mɔ? Ɛŋu dee ji̱ ŋa̱c kɛ ɣöö lät ɛ na kä ti jiäk ɔ gɛr ɣöö dee ji̱ ŋa̱c kɛ ɣöö lät ɛ nyiee muɔɔr kä ti gɔw? Derɛ ku la riɛk mi tecdɛ nya lɔɔkä nya ciɛ naari bä jɛ cɔl i̱ ma lɛn cäŋ ni mɔ kuɔcä puɔ̱nydu mɔ. Kɛ ɣöö marɛ nya jɔk rial. Dhɔr nan a la liŋ i̱ tëëk mi la cɔl kɛ ka̱c kui̱ny. Gat ki̱i̱r ɛ yɛ pay a diɛl lathɛ ɛ näärä. Ciɛ gua̱a̱r cualɛ nya kuac duɔ̱ɔ̱r. Duɔ̱ɔ̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r nhial. Nhial ɛ nhial kuny. Kuɔ̱ny ɛ kuɔ̱ny kuayɛ. Kuayɛ ɛ kuayɛ can. Can ɛ can nyääk. Nyääk ɛ nyääk rial ca lac kä nyan diɛŋ nyɛn yäär nyɛ wäär ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Ken yɛ guici ciɛ wut kɛ mi la cual kɛ Pajɔɔk Gua̱ndɔɔŋ. Ciɛ wut kɛ mi la cual kɛ Pajɔɔk Gua̱ndɔɔŋ. Nyɛ kuac duɔ̱ɔ̱r nhial. Kä kac kui̱ny. Ber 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 bi cieŋ mun kac kui̱ny bi naŋ ni ni mɛn ba cɛn wä kɔn. Diŋ rial gaŋ jaŋ cat gaŋ gat nya nyok rual jana a a a. Gat aŋu dee duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk nɔnɔ aŋu dee na moc kɛ riɛk nɔnɔ ma nya lɔɔkä ciek lɔɔkä. A ji̱n nya lɔɔkä kä ji̱n ciek lɔɔkä kä Kampala. Well, min dɔ̱ŋ dee kulɛ la̱r ji̱ ɛn tämɛ nyimaar. Nɛmɛ ɛ warning. Ciötkun diaal yɛn män ti jiɛn da̱ŋ diɔ̱k kakä. Including ciöt ti ji̱n ciek ɛ bä ruac kɛ ciöt ɛmɛ ɛn walɛ. Kɛ ɣöö community duŋ Nuäärä cia jɛ terrorize. Well, there will be no any option later on. If such thing continue, a lo̱l lät ina kä ti jiäk gɛr ɣöö ba ciötdu ba jɛ reveal kɛ in raan. Ba liŋ ro̱o̱l lɔɔkä manaan kɛɛliw. Ba liŋ ro̱o̱l Jikäny kɛɛliw. Ba liŋ ro̱o̱l Po̱o̱ kɛɛliw. Kä ba liŋ ro̱o̱l Bentiɛw kɛɛliw. Kiɛ ba liŋ ro̱o̱l Jinuɔɔp kɛɛliw. I̱ ciek mi cual i̱ nɛnɛ, nɛnɛ, nɛnɛ. Ciek gaar mi la cual kɛ nɛnɛ, nɛnɛ, nɛnɛ. Ci liɛl a keny dhɔr mi la cual kɛ Kampala. Cɛ rɔɔdɛ wä kök juujuuni. Juujuuni tëë kɔn tëë nyuɔ̱th kɛ Lual Nyamuɔn mi ce̱tkɛ Nyal Puɔt Makuɛ. Kɛnɛ mi ŋäth a tɔ̱ŋ iliɛm. A tɛmɛ kuɛ män diaal tin go̱o̱rä cɔwkiɛn. Mi cɛ cɔwdu nhɔk bɛ go̱o̱r kɛ lɔcdu kɛɛliw. Mi ci liɛl nyimuɔr dee wee yi ruac yɛ lo̱ŋ. La ya nyuthɛ mi ci Nyal Puɔt Makuɛ ji̱n ciek ɛmɔ. A wa la wi̱i̱ cieŋ. A la wee moc a ji̱ kɛ la yi thaal. Moc a ji̱ kɛ lac mi thil kam. Moc a ji̱ kɛ ŋök mi thil kam. Bi ku ga̱a̱c ciɛ mari. Ciek ɛmɛ cä ruac kɛ jɛ mandan. Ni ɛn thuɔ̱kdä kɛ ruac. Ci duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ cu wä wäl ji̱i̱tdä. A tämɛ duɔ̱ɔ̱r pen aŋä nyuur a yɛl. A jɛn wä lac, a jɛn ŋök, a jɛn jiec, a jɛn wä lac, a riɛk kɛ di̱i̱t ɛmɔ mi ci kulɛ lät kä nyiee muɔɔrɔ. Kuoth ɛn cak raan ja thi̱n gui̱cɛ. Kuoth ɛn cak human being ja thi̱n gui̱cɛ. Ɛn ɣöö mi thilɛ mi ca lät kä ji̱ ɛ kɛn män diaal tɔ̱tɔ̱, ɛ kɛn wuni diaal tɔ̱tɔ̱ te lät kä ti jiäk tɔ. Yes, there will be time. There will be time nyɛ lɔkä. There will be time ciek lɔkä mɛn gɔaa. There will be time. A wa ji̱n mi lät raan kä mi jiäk kä thilɛ mi cɛ lät kä ji̱ a wa la lunyɛ kä ji̱ kɛ interest dɛ kɛɛl. It is a matter of time. And when the time come, you will never get away with it. Bi surprise. Either bɛ tok piny kä gaat, bɛ tok piny kä ŋu. Bɛ ji̱ kulɛ wä näk kɛ jɔak. Ti la tuɔɔk. Kɛ ɣöö mɛn dɛ moc jɛ kɛ rik tɔ näk i̱ gaatkiɛn. Kɛ ɣöö ci yio̱o̱kiɛn dɛn kä lo̱k i̱ yor yio̱o̱nikiɛn piny. Näk i̱ pa̱nykiɛn. Kɛ ɣöö ci cɔw ran go̱r. Ci kulɛ wee lat i̱ ji̱n ɛŋu go̱o̱ri cɔw nɔmɔ bi raan moc kɛ yi thaal. Ciɛ jɛn ɛmɔ dɛn i̱ yio̱o̱kiɛn mi ca wee thiec kɛ ji̱ kɛ yio̱w kalath. Bi riɛk wä tuɔɔk kä jɛ ram mɔ cä rɔ nyɔk ɛ luny jɔk bɛ bi thiec kɛ yio̱w. Ba naŋ ni jɛ nä duel wal in di̱i̱t in pɛn raan la ni kɛ nɛ nyal either ba naŋ ni kɛ Nairobi or bɛ nak piny. Tɔ̱tɔ̱ mi lätdi kɛ kɛ na kä thilɛ mi ca ka̱n kä ji̱ lakin kulɛ ka̱n ɛ duɔ̱ɔ̱r kä kɛ. Yɛri ni life diɛn. Kɛ kɛn juujuuni diaal tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ tekɛ ji̱ tɔ̱ tin ci jiäk kɛ kɛn bi survive kɛ ji̱ tɔ̱ dhɔr mi la cual kɛ Kampala. Kɛ riɛk Junub ɛ ci kɔn diaal jocɛ. A nyɛ lɔɔkä man gɔaa. Nyɛ lɔɔkä man thuɔ̱k ko ji̱n gɔaa yi la thuɔ̱k cä picture cä jɛ nɛn ɛ ji̱n beautiful. Ciɛ ji̱n ciek mi dee lo̱k ana. Cɛy-tan ɛ ci kula kac lɔɔcdu mɔ. Mɛ go̱o̱ri cɔw na dhɔ mɛ dɛɛn ɛ yio̱w na dhɔ mɛ luny na juujuuni kɛ jɛ mɔ. Ɛŋu? Kä dee ji̱ jiäk ɛ wut baaŋ nɔnɔ kɛ gɔɔydu. But you leave it behind. Ci choose ni ɣöö bi na liɛliɛn ŋuɔth kä Kampala, Uganda. Yecu Kritho ya veni a cuɔ̱ŋ nhiam. Ti kɛ kɛn go̱o̱p la rɛ kɛ thoŋ lat kɛ thoŋ lat na pɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ma thiec ɛmɛ kamɛ jɛ ciek lɔɔkä nɛmɛ kamɛ jɛ nya lɔɔkä nɛmɛ. Mɛ ci community duŋ Nuäär community cɛ jɛ terrorize kɛ almost 10 years. Ci na diaal ci na ŋuaŋ. Ci na ŋuaŋ ca wen nɛmɛ a läth kɛ attention Naath International Radio America. Dɔ̱ŋ derɛ na la luäk. Kä luäk ɛmɛ luäk na ciɛ wä bä ciötdu reveal ɛn walɛ. Kɛnɛ mɛn ti jɛn da̱ŋ dɔk tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ ti yɛn kɛɛl tɔ̱ tɔ̱ la̱t kɛ ti jiäk tɔ̱. Kä jɛn East Africa mɔ a kuɛ ka̱n kä Kenya. A wä kä Uganda as well as South Sudan. Wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ ci juuju. Ci rik ɛ nyal Puɔt Makuɛ kɛnɛ mi ŋära tɔŋ iliɛm rɛydiɛn. Lakin ci ciötkun ti cuɔp kɛ jɛn diɔ̱k cɛ ben ɛn walɛ bä kulɛ ruac particularly ji̱n ciek ɛmɔ. Mɛ cual kɛ ciek lɔɔkä nɔmɔ kä nyɛ lɔɔkä nɔmɔ. Mɛ cam yio̱w nɛɛni diaal amɛni yio̱w nɛɛni däkä America cam ikɛ. Ci na ciɛŋ ni riɛk. Ci na ciɛŋ ni riɛk a wa mi ruac ikɛ raan mɛ pɛɛl liɛɛk kɛ yio̱w ɔ. La ciɛ cɛ la nath a gɛyɛ a lo̱l a juujuuni a ruac a gɔaa thokdu. Ɛn ɛ liɛl nyimuɔɔr kua ka̱m yio̱w i̱ yɔɔ. Kä ci cäŋ ɛ pan ciɛ lar a wun anɛ bäkɛ bä yuɔt piny kɛ cäŋ a jɛn da̱ŋ diɔ̱k kä pay ŋuan cäŋ a jɛn da̱ŋ diɔ̱k kä pay dhieec pay bäkɛl. Bɛ kualɛ wee thiec kɛn cäŋ ɛ danɛ bi ŋa̱t ɛ lɛl ɛ kalath. Bi lar ɣöö nyɛ luaak bäkɛ lɔ jäkä jiö ɛ kä cɛ gɔaa. Cuɔp nyɛ luaak thok duëël kalath la ka lony ɛmɛ ya̱a̱t ɛmɛ tik ɛmɛ te rɛc ɛmɛ wee lac a a a. Cɛ moc kɛ jiec mi cɛ moc kɛ jiec mi kä ma naan cɛ cam ni kuɛn mɛ guath thilɛ kuɛn. Ci nyɛ luaak tëë riɛk. Ruam kɛ ni yɛ rɔɔc. Ɛ jɛn wä ka mam ɛ jɛn bä raar ɛ jɛn wä ka ayo ɛ jɛn ŋök ɛ jɛn ka a a Kɔɔth ɛ jɛ kä laac ɛ jɛ kä yuëëth ɛ jɛ kä leth mi di̱i̱t kɛ a shit. What kind of juju? Nɛmɛ ca juju lual nyɛ. Ca jɛn juju lual nyɛ muɔ̱ɔ̱n ëë ca pua̱t thaarɛ. Ɛ ciek ëë cɛ yio̱o̱k ti jɛn yio̱o̱k ti 30,000 ti cɛ cam kä ciek. Cu lɛl mi ma rɔw la bar kä Ethiopia kuël riɛŋ kä Uganda. Ɛ jɛn Uganda mɛ wa jek thi̱n. Ma ba dit wä kɛt liɛl ɔmɔ kam nhian ni kɛ kɛn ɛ liɛl kɛn ɛ kam liɛl ɛ kɛ nhian kɛ. Ɛ jal kä wä rɛy muɔth i̱ wa go̱rɛ jɛ lual i̱ wa go̱rɛ jɛ lual. Lual nyɛ muɔ̱ɔ̱n i̱ wa go̱rɛ yio̱o̱k kä rɛy liɛl wu i̱ Yecu Kritho ya ben ya cok. Ciɛ jɛn ce̱tkɛ nɛmɛ. Ca ji̱ thiec kɛ yio̱w bɛ raan moc kɛ luäl dɔɔr mi pɛn a raal ɛn ɛ kɛn ɛ nyar pua̱t ma kuɛ. Bɛ raan moc kɛ leth mi kui̱c ɛ gua̱a̱ ben thi̱n ɔ. Bɛ raan moc kɛ thuny mi luac ni jɛn yet ɛ thok laal nyandiɛŋ Yecu Kritho ya ben. Bɛ raan moc kɛ pi̱i̱ bɛr mi pɛn a raal ala wä puɔ̱nydɛ kɛŋ a yet ɛ tɔr tɔr juɔc. Teni yɛn a kɛŋ kɛŋ ɛn yɛn a cäŋ kɛ riɛk kä Kampala. Nyamaar pälɛ yiey kä peny i̱ duɔl a bëë kɛ gua̱a̱dɛ. Nɛ guic imɛ mɛ lätdi kä naath ɛ jiäk kä Kampala mɛ nyamaar bɛ loc puɔ̱nydu. Bɛ loc puɔ̱nydu nyɛ lɔɔkä mɛn gɔaa. Bɛ loc puɔ̱nydu nyimaar ma lɛn bɛ loc puɔ̱nydu nɛmɛ. Aŋot kɛn ɛn ɛ ben. Aŋot kɛn mɛ jiäk ɛmɔ kɛnɛ yɛn cuɛl dɛ kɛn ɛn ɛ ben kä ji̱. Please. Leave your people alone. Leave your people alone. Cu cɔwkiɛn go̱r ko̱ tui̱ kɛ cɔw mi ci yɛn piny ni ɛn duel. Cu yio̱o̱kiɛn dɛn. Ko̱ tämɛ ba yi lɛ nhökdiɛn di kä bi yuuth ni ɛn juuc juuc ni tɔ̱tɔ̱ ca jɛ bi lɛ nhökdiɛn ko̱ ca ji̱ ŋa̱c. Cu cɔwkiɛn lɛ go̱r cu nyinkiɛn lɛ go̱r. Ɛ jɛn math kɛ jɛn go̱o̱rɛ wee kamɛ ji̱ walɛ. But mi wee wä pel ɛ cu kuc ɛ continue doing bad thing to our people, Nuer people kä Kampala. I will not left with no choice but to reveal your name along with this women. Te ca ciötdu jakä kä kɛɛl ti. Ci community cɛ outcry kä Kampala about you. Cikɛ thil choice ko̱ dual na. Ku wun Nuäärä la dual la kɛ wal. La dual la kɛ wal kɛnɛ ciekdɛ. Dual na kɛ wal. Ɛn lät ti ram kɛ rɔɔdɛ wä ŋuɔ̱n ŋa̱a̱ny. Mi wee te ciek kɛl mi wä rɔɔdɛ ŋuɔ̱n ŋa̱a̱ny a bɛ jɛ näk thilɛ ka̱n Kuɔth bɛ inäk. Bɛ lar wä ba gaat kä lɔ rɔm la rɛ̈ni. A society duŋ mɛ luakä. Well, mi ca ciötdu ka̱m mä bä society duŋ Nuäärä bä jɛ luäk. Kä mɛn bä jɛ luäk kɛ jɛ ɛ ɣöö mi wee pa̱k cikɛ stop kɔn tɔ̱ tɔ̱ ya lɔ tɔ̱ tɔ lätdi kä naatɔ tɔ. Tɛ jiäk tɛ lätdi kä naatɔ go̱r cɔɔnidu kɛ cɔw go̱r kɛ cɔwkiɛn. Dendu kɛ yio̱o̱kiɛn. Okay? Ɛ yɛ thing mi ci lat yɛ raan bi cia gaak lät yɛ kä mi jiääk mi cikɛ bi stop bi guic ni waŋdu kɛ mɛn bi cam yɛn ɛ gaatku. Ɛ bi jɛ continue, yes, I will reveal your name. And your name will be known by anyone. Kä giɛ wä jɛ bɔ bi ran ŋa̱c yɛ ji̱n ŋa rɛy Kampala. Ko I'm not talking about Nairobi, Kenya right now. I'm talking about Kampala, Uganda. Ti kɛ kiɛn go bi la rɛ kɛ thoŋ na kɛ thoŋ na kɛ jɛn guath ruɔn waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thok jɛ nɔ diɛn go̱r wä bɛ la nhiamdan kɔn Nuääri ɛ wä mi la cual kɛ power. Mi la cual kɛ power ɛ wä ciɛ easy to give it up to anyone. Power mi ciɛ jek. Ɛ ciɛ jek ɛn power ɛ ciɛ leadership ɛ ciɛ jɛ jek. Ciɛ easy, my fellow Nuer, to give it up. Ca ja thöp kɛ ce̱tkɛ Dambo. Ca ja thöp kɛ ce̱tkɛ ri̱ŋ a power. Röl diaal tin ci cop including South Sudan. Ji̱n mi ciɛ go̱r bi power go̱r kä ram ɛn tekɛ jɛ. You must prepare. And you must prepare very, very carefully. Kɛ ɣöö biɛ ŋa̱c i̱ ɣöö mi kiɛ rɔɔdu prepare ba liɛl i̱ ŋɔth. Bi rɔ prepare kɛ ɣöö bi liɛl gaar ɛmɔ mɛ tekä power ɔ bi jɛ ŋɔth. Lakin ciɛ bi tɛr a thɔl thɔl. Power ca ja thöpkɛ just like this. Ɛ one of the powerful thing mi ca jiäkni ɣöö thöpkɛ jɛ. But ci wut Nuääri jɛ kulɛ ŋa̱c i̱ kuäär i̱ ɛ number one thing mi ca jiäkni ɣöö ba jɛ thöp mi cia jɛ gee yɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö wut Nuäärä cɛ kuäär cä jɛ luth luth ni di̱i̱l rɛy tɛɛkɛdɛ. Bɛ ga̱ŋ kulɛ wä nööŋ bɛ kulɛ ben jakä kuäär. Bɛ gaat man kɛ gaat gua̱n bɛ kɛ kulɛ ben duäc kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi ciɛ nɛn ɛ wut mi di̱i̱t ci nɛy diaal nyuur kutdɛ. Ba wee jɛn i̱ jɛn diɛl dhɔaarä mɔ. Mɛn kuɛ muɔɔŋ, mɛn kuɛ muɔɔŋ. Ɣän nɛmɛ kɛ nɛmɛ nɛy diaal ɛ nyuur ɛ kut liɛŋɛ nɛmɛ latdɛ. Ciɛ kuäär bä. A wee diɛl. A wee diɛl. Ciɛ ma ciɛ liɛŋ ɔ tëë mi la cual ka panɔm ciɛ dhɔɔr. Mi ci te ciöt ciɛ mɛn tëë kɛ ji̱ gual pac dhuɔɔr kɛn ji̱ gual jal pac dhuɔɔr kɛn ciɛ man ɣöth nyaaŋ dhuɔɔr kɛn ciɛ nyɔɣɔɔ dhuɔɔr kɛn ciɛ nyakuac dhuɔɔr. Kɛn ɛ guici. A lo̱ diɛl cä ri kɛ nyuth jiök kä panɔm ciɛ dhuɔɔr. Diɛl cä ri kɛ nyuth jiök ko ɛn pac wec ɛ yanä kɛ dhuɔɔr ɛ ŋi̱ny. Nyɔɣɔɔ wec ɛ yanä kɛ dhuɔɔr ɛ ŋi̱ny. Nyɛ mɛ ɛn nɔ bɛ la nya kɔc wee yan ɣä dhuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋi̱ny. Man jäl wee yan ɣä dhuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋi̱ny. Kɛn ɛ guic. Power ciɛ easy, my fellow Nuer, to give it up. Kä mi ci wee go̱o̱ri jɛ power, bi rɔ prepare very carefully. Bi rɔ prepare very carefully. Ciɛ just a easy thing mi dɔ̱ŋ dee ku kam ji̱ jɛ nɔ, no, thilɛ jɛ. A thar kä mi cien Riɛk Macar rɔ rialikä kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn ciɛ ku thoŋ jek ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö tëë thɔl thɔl kɛ power mi cä go̱o̱r kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Go̱o̱rɛ jɛ thɔl thɔl kuël ɛ thuk ni gaat Nuääri kɛ jɛ kɛ 35 years. Kä power bi rɔɔdu prepare. Ci mëë ci late John Garang de Mabior cɛ rɔɔdu prepare bɛ yiëth kɛ jalap. Cɛ tharɛ cɛ thiäŋ wut mi la cɔal kɛ Mengistu Haile Mariam. Kä Communist Party kiɛ kä communist ruling country. Kɛ wä Mengistu kɛnɛ Russia. Cu wut mi la cɔal kɛ John Garang a ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ bä tharɛ thiäŋ kä wut ɛmɛ. Wut ɛmɛ ciɛ go̱o̱ri ba Ethiopia da̱a̱k ce̱tkɛ da̱a̱m bä. Ɣän John Garang bä cänɛ go̱o̱ri ba Sudan ba jɛ da̱a̱k go̱o̱ri jɛ ɣöö bä ruëc. Mëë ci late John Garang rɔɔdɛ prepare kɛ run ti 21 year. Cɛ mac jek, cɛ war jek, cɛ ka̱kä jek, cɛ kuän jek, cɛ wäl jek. Cɛ everything mi go̱o̱rkɛ ɛ dec cɛ jäl rialikä. Luay ni jɛn, luay ni jɛn ɛnɛ, ben ni jɛn ɛnɛ. Helicopter pek dee gua̱a̱th cɛ nyuur thi̱n kä South Sudan. Cɛ rɔɔdɛ prepare. Ɛ preparation ɛ kɔrɔ ɛ jɛn kulɛ tekɛ Junub today. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ Junub today. Ji̱n mi ken rɔɔdu prepare kɛ power, my friend. Cu gaat nath cu kɛ ja̱ bikɛ li̱w kɛ mi bi thil damɛ rɛydɛ. Damɛ mɛ luɔtdä bi yiëk tekɛ ŋuak ti no̱o̱ŋi. Bi yiëk tekɛ ŋuak, bi yiëk tekɛ mi la cɔal kɛ ŋa̱t, logistic mi cɛ ri kɛ nyieth jiök bi ɛ no̱o̱ŋ. My fellow Nuer, power ca ja go̱r kɛ thɔl thɔl gari. Power ciɛ easy. Power ciɛ easy. Power wut kɛ mi la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛmɔ. Mëë ca ba̱ny yɛ wut mi la cɔal kɛ John Garang de Mabior. My people, ciɛ easy. Ci ram mɔ go̱o̱r yɛ puc ala wä go̱o̱r ni jɛ ciɛ Riɛk Macar. Ala rɔ diɛn gɔlä. Kɛ wä Riɛk Macar jɔɔc jɛ thilɛ power mɔ go̱o̱rɛ. Kɛ wä duŋ go̱o̱rä ni jɛn power, power ci cɛ jek ni kɛ 1991. Kɛ kɛ mëë ca kɔ kam jɛ a gua̱n ni kɔ. Ci cɛ jek kɛ 2013. Ci ci Riɛk Macar a jek. But ci Riɛk Macar go̱o̱rä power. Go̱o̱rä ni duŋdɛ mɛ ŋäc jɛ nɔ. Mɛ ci kulɛ end up wi̱i̱dɛ ɛn walɛ. But ma thiec dan walɛ kä yɛ ɛ ɣöö nɛ. Power puɔ̱nydɛ. Mi go̱o̱ri jɛ ji̱ raan is not easy. Ca bi give up a jɛn gat ram ɔ mɛ te jɛ mɔ. But bi rɔ prepare kɛ lac. Kä bɛ rɔ prepare kä kuɛ jɛn jɛ rɔ prepare kɛ lac bä. Mi wee ji̱ jek, mi wee ji̱ jek bɛ liɛl ŋɔth ji̱n gat rɔ go̱r power. Mi wee ji̱ jek bi liɛl ŋɔth puɔ̱ny bi lɛŋ. That's the way of the power is. Ci power bä go̱r kɛ nɛy ti jäli kɛn kɛ pa̱a̱tkiɛn ti ɣa̱li. Ti kɔakɛ ni bɛlkiɛn kɛnɛ ɣɔɔkiɛn kɛ detkiɛn. No, you cannot look for power kɛ jɛn thac way. Mi ci Riɛk Macar la̱t kɛ 35 years. Cu Kuoth ɛ cu guic ɛ wä wut ɛmɛ thil gua̱a̱p ɛ na naŋ thi̱n tëë tin tɛm puɔ̱ny. Kɛ wä thuk ɛn ni gaat Nuääri baŋ kɛ power mi cɛ go̱r kɛ lɔcdɛ kɛɛliw kɛ rɔɔdɛ prepare kä cɔl rɔɔdɛ PhD tëë tin ɛmɛ. Cɛ luny kä jɛ kɛ full interest. Bɛ end up ni wi̱i̱dɛ. Cɛ bi end up wi̱i̱ gaat Nuääri cäŋ ni mɛ cikɛ duɔth a ria̱y ria̱y ɛ cäŋ ni mɛ cikɛ duɔth a la you confuse. Kɛ nyinkɛ cikɛ gaat Nuääri. Kɛ nyinkɛ jakɛ jɛ jak gaat kä jak bikɛ confuse. Ɛ bi gaat a la gaat a ɣääc jɛ bikɛ yiëth kɛ kumɛ mi dɛ gak kuak. But cu Kuoth cuŋä cɛ wä tuŋ. Cɛ Riɛk Macar lath ni gua̱a̱th ala ram mi kui̱c ŋɔak, ram mi lät ti jiäk, ram mi thuk yiey nath for nothing. Cɛ lath ni gua̱a̱thdɛ ni kɛ lɔcdä kɛɛliw, kɛ ca̱rä kɛɛliw, kɛ tiɛcdä kɛɛliw, kɛ buɔ̱m pua̱nydä kɛɛliw. An täämɛn kuɛ niɛn kä thiec in kuɛ nyuur dueelɛ. Ca jɛ send to death. Ca jɛ send to hell. Ca jɛ send to river. Ca jɛ send to lake. Ca jɛ send to sky. Ca jɛ send to magabir. Ca jɛ send to forest. I don't give a shit. All I care about is ci Riɛk Macar, he deserve what he get because he playing game live with the young men of the Nuer tribe. Ni ɛmɛ no̱o̱ŋ jɛ mɛmɛ la cɔal kɛ hostility ca larɛ ɛ wut mɛ la cɔal kɛ Martin Lomoro. Ciɛ kui̱dɛ. Ɛ kui̱ ŋa? Ciɛ kui̱dan. Ɛ kui̱dɛ. Ɛ Riɛk Macar. Ɛ jɛn wa na mention nɛ ɛ Lomoro. Kɛ ɣa̱c ɣöödɛ kɛ Nathir faction dɛ kɛ thimdɛ kɛ ɣöö nine faction ti cɛ form including IO. And none of that never have a successful kä jɛ. Now ci successful ɛ ɣöö di ca jɛ jek ɛ nɛy tin tekɛ power. Tin go̱o̱rɛ power kä kɛ. Kɛ ɣöö cɛ na ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛn wä rɛc ɛ jɛn bɛ raar ɛ jɛn bɛ rɛc ɛ jɛn bɛ raar ɛ jɛn wä rɛc ɛ jɛn bɛ raar ɛ jɛn ba̱a̱y ɛ jɛn bɛ rɛc ɛ jɛn ba̱a̱y ɛ jɛn bɛ rɛc ɛ jɛn ba̱a̱y ɛ jɛn bɛ rɛc. Ci gaat cikɛ thuɔ̱k. Ci män diaal cikɛ lɔ duɔth. Thil ram pur kɛ kä. Thil ram mäc kɛ rɛc. Thil ram näk kɛ ley. Thil ram näk kɛ ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci gaat diaal cikɛ thuk kɛ lia̱a̱. Kɛ ciöt Riɛk Macar. Go̱o̱rɛ power mi kɛnɛ rɔ prepare kɛ jɛ. Well, here it is. Enough is enough. And the time for Riek Machar to end is here. Ɣän mi la ɣän a ruac kɛ yɛmɛ yɛn gaat Nuääri diaal te ci uprising tɔ against kumɛ Jinub Sudan. Cɛn yɛ dee mi bɛl. Kɛ ɣöö na mi ca yɛ tɔt kɛ mi ci thi̱n mɛk. Ca yɛ tɔt kɛ ciöt mi la cɔal kɛ Nuäär. Nuäär kɛnɛ Ja̱ŋ kɛ kɔn Nuääri ɣä kɛ kɔn Nuääri ɣä Ja̱ŋ la kɔn a pua̱t kɛ nu Ja̱ŋ dee kɛ nɛnɛ. Ca develop, ca develop, ca develop. Wi̱i̱dan a gar mi go̱o̱r ɣöö bi yɛ thuk. Cɛ ro̱ŋ wi̱i̱dan a puɔ̱t mɛ ti pay dap kɛ 2009. I̱ kam da̱k a Ja̱a̱ŋ, i̱ kam da̱k a Ja̱a̱ŋ. Kui̱c ɛmɛn tɛɛrɛ. Ɛ jɛn kulɛ confuse kɛ gämɛ waŋ kɛn SPLM party bɛri kɛn kuɔmni kɛ kɛ bɛr thiɛŋ waŋ kɛn kɛ ɛlɛ kɛn a lar i̱ bi̱i̱ ba IO kä kɛn kɛ White Army cikɛ confuse. Aŋa kukɛ confuse ɔ ɛ Riɛk Macar. Aŋa ku nɛy confuse ɔ ɛ Riɛk Macar. Ciɛ kɛn cɛ confuse kɛ how long? 30 years in my life. Follow the Doctor Riɛk Macar Teny Dhurgon thinking that ɣöö bɛ power ɛmɔ bɛ jɛ jek. Mɛ jäl kɛ John Garang ɔ, mɛ jäl kɛ Salva, mɛ jäl kɛ ɛn raan kä Junub. That what we thought i̱ bi nɛy lɛ ruec. Ciɛ jɛn gul te wi̱i̱ Riɛk Macar ɔ banɛ ruec. Te duundɛ mi jäl kɛ jɛ mi kui̱c kɔn diaalɛ. But kɛ ɣöö gua̱a̱th la biikɛ. Kɛ ɣöö bi mi jiääk mi ci kɛn ɛmɛ bɛ thuɔ̱k. Now ci time cɛ ben. Ci time ben kä ɣöö bɛ Riɛk Macar bɛ end for good and for life. Power ca ja̱ go̱r kɛ thɔl thɔl gaatkä. Power lɛ liɛl nyimuɔɔr rɔ rialikä kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi kenɛ rɔ rialikä ba liɛl ŋɔth kɛ gat rɔ dɔ̱ŋ. Ɣä? Ciɛ mi la ŋuath kɛ ni liɛl lanɛ ni ciaŋ. Cɛ rɔ ɣa̱t power bɛ go̱r kɛ 91. Cua ben ŋuath ni liɛl lan kɔn diaal. Cu kɔn bi rɔ bi nyɔk kɛ näk ni kɛ rɔɔdan ni canɛ thuɔ̱k kɛ ŋueth liɛl. Cua rɔ bar kɛ thokdan. Jɛn ɛ cɛ bi nyɔk ɛ tuɔk kɛ 2013. I̱ go̱o̱rɛ power kä ca jɛ woc. Kä ɛ bac kɛ 8 years. Ca gaat Nuääri ja̱ nyɔak kä kɛ näk door to door. Dhɔr mi la cɔal kɛ Jubɛ. Kɛ 120, kɛ 115, 17, 18 and all that. Ca rɔɔdɛ bar cɛ Maŋgala yɛ bɛl. Cua guic ni ɣöö ba kumɛ Junub ba jɛ juɔc raar. No, it doesn't work that way. Cu Riɛk Macar wä tekɛ nyin kɛ his own business. Kɛ wä lɛ ni business rɛydan. Cu kɔn ɛ fail compulsory in 2013 war. Cu kɔn ɛ fail compulsory. Without a doubt. 2016 ɛnɔ cɛ bi thuŋ ni gaat. Ɛ tämɛ cɛ nyɔk ɔ mi loc jɛ thi̱n kɛ 2025. No. Cia thuuk ɛ puc, cia li̱w ɛ puc, but there will be no another death again. Ram ɛ no̱ŋ kɔn riɛk diaal ɛ ti. Cɛ pɛn i̱ wi̱i̱dɛ dee cɛ rik ɛ liac cukä. Cɛ pɛn i̱ wi̱i̱dɛ dee cɛ rik ɛ yiëë wee wa cɛ pɛn wi̱i̱ wut kɛ mi ji̱ wal diaal tɛ kɔn te rɛydiɛn kɛ kun thuɔl te rɛydiɛn kɛ diw ga̱a̱c kui̱ bo̱th wä na duɔr ɛ lɔɔkä. Ɛ yɛn ji̱ wal diaal ɛ wa mi ca wee jam kɛ kɔaŋ la pɛl mi yɛ kɛ rɔw bi pɛl mi yɛ kɛ thatuut bi pɛl mi yɛ kɛ nyaŋ bi pɛl mi yɛ kɛ ŋu gat diaal tekɛ tuc cɔk cɔk. Ɛ yɛn mëë wä gat kɛl ɛ jɛn ni jɔmɛ jɛ. Ci gat ɛ dɔ̱diɛn ɛmɔ mɛ te wal ɛ det yɛ wulɛ ben ɛ wa yu pɛn i̱ yɛ wä nhial yɛ pɛn ɛ dɛr tämɛ jɛ pɛn wi̱i̱ Riɛk Macar ɛ ŋiny. The game is over. But my message jɛ kɛ kɔn diaal kɔn Nuääri mi la cual kɛ power. La ji̱ rua prepare kɛ jɛ. Mi ken rɔ prepare kɛ power i̱ biɛ ka̱n kä radadiɛn mi tekɛ jɛ. Oh yes. You will pay the consequences. Kɛ ɣöö ɛ lac gan ma lac jɛn thuɔ̱k thuɔ̱k pa̱ny. Lac jɛn thuɔ̱k thuɔ̱k pa̱ny bi rɔ yic i̱ kuäp ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö power ca jek ni ɣöö ba jɛ thöp ɛ raan. Mɛ guic yɛn ɛmɛ tëëkɛ Dɛŋka community. Ɛn power ɛmɔ mɛ tëëkɛ ni dɔɔrɔ. Ni kɛ 1983. Ni mëë canɛ ka̱m kɛ ni kɛ wur mi la cual kɛ Abɛl Aliɛr ni kɛ 70. Ni mëë yal ɛ bi nyɔk ɛ ka̱m ɛ John Garang ni 1983 ɛ Ga̱a̱c Tut. Dee kuot duɔl ɛ kɔn a thöp kä bär la bi kueer kɛ yɛ. No. Ɛ a thöp kɔn kɛ ɣöö lo̱k kɔn ɛ. Kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn interest kɛ leadership. Te ni kɔn kɛ interest kɛ di̱i̱l. Kuoth Bol Gua̱ndɔɔŋ. Gua̱ndɔɔŋ ɛ Gua̱ndɔɔŋ muɔc. Bi wi̱ny wi̱r raŋ adɛ wɛ. Gua̱ndɔɔŋ ɛ Gua̱ndɔɔŋ muɔc. Muɔc ɛ muɔc dal pay. Pay ɛ pay dhuɔ̱ɔ̱r. Dhuɔ̱ɔ̱r ɛ dhuɔ̱ɔ̱r baaŋ. Bäŋ ɛ bäŋ bi diit. Bi diit ɛ bi diit kok. Kok ɛ kok nyaŋ. Nyaŋ ɛ nyaŋ dinäy. Dinäy ɛ dinäy gɛ kä. Gɛ gɛ raan. Raan ɛ raan gaw. Hi hi. La lim a gatdilɛ a gatdilɛ. Bä kuäär cu lo̱k kɛ ɣöö ɣän diɛl. Bä kuäär cu lo̱k. Kä bɛ lo̱k bä thɛr amɛ kä bɛ lo̱k bä thɛr amɛ ruec kä kɛn ja̱a̱ŋ kä diaal a ti. Bä wä no̱o̱ŋ ni ja̱ŋ ŋɔk. Bä wä no̱o̱ŋ ni ja̱ŋ duɔ̱ŋ jɔl. Bä wä no̱o̱ŋ ni ja̱ŋ nyar wɛŋdɛ bä wä no̱o̱ŋ ni tɛt ni kä do̱li. Bä kula ben a kuäär. Bi ɣän kula ben a advisor. Bi ɣän a kula jiök cuɔl mɔ ŋɔth liɛlɛ. Dhɔl ɔmɔ caŋ a cuɛl kɛ lo̱k ɛ wä bi ji̱n a kuäär. Kä wä ci gaat guur cikɛ bi cɛŋ a jiäk ba ji̱ la la̱a̱t duɔ̱ɔ̱r. No. A jɛ nhɔk wun nuɛɛri jam. A wä no̱o̱ŋ ni jɔr bɛ kula kuäär. Moc ɛ garam dhɔl ɔmɔ ji̱ liɛl gua̱n la cɛŋ a kɔn pen ɣɔk mëëdan. A lo̱k kuël a ben a moc kɛ advice kɛ wäär. Bi wut tɛt ɛ kuɔr rɔɔth dhac bi wut däŋ ɛ kuɔr rɔɔth dhac. Wut nuɛɛri luthɛ ni di̱i̱l. Luthɛ ni gua̱n wal. Luthɛ ni gua̱n kuɔth. Luthɛ ni ram ŋɔth liɛlɛ kɛ mac. That's it. Mi luni ɣöö ci kɔn ɛ ŋäc ɣöö power ɛ one thing mi ca ja pɛr ɣöö ba pɛr jɛ kɛ mi thöp kɛ ni jɛ baŋ inɛ. Ca jɛ thöp ce̱tkɛ paat paat kɛnɛ rɛc kɛ ri̱ŋ. No. Ɛ mi la thöp kɛ ji̱ wuni kɔn lac thi̱n. Bi liɛl nyimaar kɔn ŋɔth agɔaa a bi a juɔc ni raar a kiɛ bi ŋäc yɛn. Kiɛ bä liɛl guur ŋɔth gar gɔ̱a̱r kɛ ŋuth ɛ lual ɛ pɛn raal anɛ ɣän a nyar pua̱t ma kuɛɛk ni mi ŋa̱t tɔŋ liɛm. One way other. Nuɔ̱ɔ̱ri kui̱ yɛn ɛ wä power is not easy. Ciɛ jɛn ko̱rɛ ko̱rɛ räp räp ɛmɛ. Ko̱rɛ räp räp ɛmɛ mɛ thuɔ̱k ɛ yiëë gan kɛ jɛn mɛ ciɛ jɛn ko̱rɛ. Go̱o̱rɛ preparation mi ciɛ go̱o̱r bi power lɛl kä mi ci jɛ go̱o̱r well. Wër kä election. Lip election. Kɛ liɛl yɛ mɔr wä pel kɛ ken wä pel ɛl mɛn ci wä election. Mi lun wä cu gaat näk kɛ jɛ. Mi kiɛ rɔ prepare. Bi kuän yiëk te wanɔ. Bi wäl yiëk te wanɔ. Bi war yiëk te wanɔ. Bi kakä te wanɔ. Bi dɔw te wanɔ. Bi mi la cual kɛ ka mac bɛ te wanɔ. Thil kɛ nyith jiök ci mɛ mac thil kɛ nyith jiök kɔk kä Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ Dämabiɔ. A Doctor John, a Doctor John, di wu ka bu panda na piɛl away. Lac kɛ nyan di nyin yɔl nyɛ wat ban jal pay dɔ. Dee koor Junub Junub bu fal ŋa. Fal a fal co Sudan. Sora, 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 gadam. Sora, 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 tigit. A wu ka bu na na gar pijis ka Doctor Riek dee a piɛl away. Kɛ lɛn ci kɔk kä puɔɔr a thik jɛ a piɛl ey. Ca wä lo̱ŋ dee ji̱ thora. Ca wä lo̱ŋ dee ji̱ tarik. Wä mɛrɛ ma lual ji̱n a wä pap. Ɛrɛ nyal puɔl ba kuɛ. Ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ Dämabiɔ. Ɛ ci Jɔ̱ɔ̱n ku gam. Puɔɔr a thik ɛ ci pa̱a̱n riaak. Thuɔ̱n ci rɔ di nyɔk. Cɛ guɔ̱ɔ̱k ki pay di diaal märɔl mɛ yɛrɛ kɛ nyith jiök. Cɛ riaŋ te ni ɛn a tuɛy yɛn ɛ jiɛc amɛt. Bil fam mi cɔl a böŋgɔ. A yɔm nar ja Sudan. Bi yot kulu waga bil fam wa yɛ. Tɛrɛ kɛ nyal puɔt ma kuɛ. That's the power right there. The man have a brain. The man have a mission. The man have capacity of the leadership. He doesn't give a shit. He doesn't give a joke. Bɛ mɛc go̱r min ma pi to fight a jalaba. Ci fight wut kɛ mi la cual kɛ John Garang de Mabior cɛ cop bɛ la referendum kä South Sudan, leading to independent of September of 9 of 2017. Mi luni ɣöö power ciɛ easy. Luth kɔn di̱i̱lan kui̱c kɔn power. Kuɛ ci kɔn kuäär nhɔk. Kɔn Nuääri la kɔn kuäär an a thop. La kɔn kä la wä lɔcdɛ cɛ kuɛn ɛ ɣän i̱ ciɛ ɣän dar kuan. Ha dɛ pak ci kɔn kä la dar di. Ji̱n mi ciɛ ji̱n dar kɛ in a duɔ̱ɔ̱r. You will never get anything. Bi ji̱n a loser. Bi yi̱k daar kɛ kuän. Bi yi̱k daar kɛ kuäär. Bi yi̱k daar kɛ any mi bi ji̱ benefit. Bi daar kɛ jɛ no matter what. Bi ɛ la̱th ni kä fight of the limitation. A wa juɔc ni ji̱. I̱ ji̱n i̱ ba luɔ̱th ni ji̱ kɛ di̱i̱l liɛl nyimuɔɔr. No. Ca ji̱ bi luɔ̱th kɛ jɛ. Ba luɔ̱th ni ji̱ kɛ gɔ̱r. Absolutely no. Ba ji̱ luɔ̱th kɛ ɣöö you doing the job right. You execute the job right. If you are not doing it, ba gɔ liɛl ŋuɔth. Simple. Tëë kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thɔcɛ dɔ̱diɛn dee lar in Nuäär community leadership kɛɛliw kä Sudan People Liberation Movement, led by the president kä Republic of South Sudan, Salva Kiir Mayardit. Kɛ uprising Press release in cia ka̱m raar condemning the Minister of Cabinet Affairs, Martin Amidu. Kɛ ben nhial a ci ben nhial kɛ jɛ. Kɛ mi ka̱n mat ɛ nɛy diaal, but his office. A cuɛ kɛ lɛ wä pa̱r wec ɛmɛni county dɛ bä. Ɛn ɣöö ɛ hostile. Kɛnɛ wä mention. County dɛ ɣöö ɛ hostile bä. Yiëë Sudan People Liberation Army kɛ jɛ. Kɛnɛ mention, but tɛ wä mention ni county ni Nuɔri. Ci lɔcdä tɛɛth yɛ leadership rɛy SPLM. Mɛn dɔ̱ŋ dee kulɛ la̱r yɛ yɛ Nuääri kɛ ɣöö tha̱a̱ŋkun gɔ̱rkɛ ni pan inɛ inɛ. Nuääri bi kulɛ kac dɔɔnu. Aŋa lɛr yɛ wä bi na kac dɔɔr. Correcting in thɔm ab ji̱n mi ku duɔ̱ɔ̱r correct rɛy leadership ɛ. Bɛ raa wä bi na kac dɔɔr mɛ cia ŋäc ni kac dɔɔr ɛ Nuääri. Cia ŋäc ni kac dɔɔr. Leadership bi na rɔ correct thi̱n. Bi na rɔ correct thi̱n. Mi tëëkɛ ram kɛl mi ci mi jiääk la̱t bi na rɔ correct thi̱n. Mi tëëkɛ ram ci finger point la̱t to that tribe rɛy 64 tribe. As long cä bä raar kä Salva Kiir Mayardit. Kɛ cä dee bä raar kä jɛ bä. Bɛ yi̱k bä raar kä ram mi kɛn jɛ calculate ɛ gua̱a̱ mi la cɔal kɛ Martin Amidu. Kɛ wut la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛmɔ. Ko̱r 2013 cɛ tekɛ lesson mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛydɛ mi cɛ jɛ go̱r ɛ puc ɛ ɣöö dee na another war derɛ happen.